Kha tuzaan nithum zan pumh zongah lam a kan hruaitu Bawipa a min thiang thangṭhat in um ko seh. Ai pum khomi vialte hna Bawipa a bia nan duh nan dawinak ah Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Kha sile cathiang ka rel lai. Deuteronomy dal 11nak caang 20 le caang ruk nan zapi tein ka relmi bia nan van ka zulh dingah Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Zohhmanh, nihin ah hin nan hmaika ah thluachuahnak le chiatserhnak ka chiah. Nihin i nawl kan pekmi hna Bawipa nawlbia hna cu nan zulh ahcun thluachuahnak a si lai. Nihin i nawl kan pekmi hna lam nan pialtak ahcun chiatserhnak a si lai. Kha Genesis dal sarihnak te ka rel rih lai van ka zul ko rih u. Bawipa nih Noah cu a thawh i na innchungkhar dihlak he lawng chungah cun lut tuah u. Nangmah lawnglawng hi atu mi hna lakah hin ka lung a ka tongmi na si. Bawipa nih a bia kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Tuzan kan tlangtar ding cu Noah lawng chungah lut ve hna u sih tiah si tlangtar in kan chim te hna lai. Noah cu Pathian nawl a ngai i Bawipa lung a tongtu si caah hi lawng ser law midang vialte an sualnak nih a cerh in a ka cerh a ti. A chim duhmi cu Noah lawng hi vancung khua a hmanthlak si kan ti tikah vancung khua hmanthlak a keng thlu kho lo. Zeicahtiah lawng in an chuak ṭhan. Cucaah hika Noah lawng timi hi tuzan i chim ka duhmi cu Pathian nawlngeihnak chung i va luh. A Baibal holh cun Pathian pennak silole vancung pennak ti a kawh. Vancung khua ai dang, kum thong pennak ai dang, Pathian pennak le vancung pennak ai khat. Matthai nih vancung pennak, Marka le Luka nih Pathian pennak a ti. Johan nih Pathian pennak a hman i Johan ngan pathum ah hi mi zeihmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak a lut kho la lo a ti. Hrin ṭhan cu a herh bak. Hrin ṭhan cu van kainak. Hrin ṭhan van kainak Thiang Thlarau bawmtu kan neih hnu ah bawmtu Thiang Thlarau he cun a pen khawhmi chungah va luh a si. A pen khawh bia cun Jesuh he umṭi a si. Amah nih ṭuanvo a lak. Kan ngandamnak kan zeizong vialte ah khin ai tel cang. Cu chung i kan luh rih lo paoh ahcun hi Bawipa he ai hlat bi kan lo. Kanmah cawl in kan cawl peng le Bawipa kha dang te kan chiah. Khamhnak vancung khua tu cu kan co te ben ko la thih hnu a si te la. Kan nun lio bakin Noah chung luh timi hi phundang tein Thiang Thlarau na ka fianter le ka hai lawm tuk. Kha zoh u law a fapa le pathum anmah nupa he an sen nupi le he minung pariat a ti le minung pariat umnak ah pe 450 an sak cu. Pathian pennak ah cun aw khi a kau tuk. Kha cu lio ah hi an van luh hnu ah zeidah a ra kan ti ahcun a lut duh ve lomi vialte tilet le buanchukcho nih a thah hna. Atu an kei ka thinlung i ka zumhnak mitthlam i ummi hi Pathian duhnak taktak ah a lut lomi hi Noah chan lio i a zei poi lomi he dawh kan i lawh. Nu le va zong kan re theih ning, kanmah nunnak zong a vai nomh lo ning, hnangamnak daihnak thlarau thei kan hei tlai lo ning, he a min men sawsawh i biakinn pumh lawi lengmang pumh lawi rian kal nun pakhat hmanh thian hlei lo, teibi zong um hlei lo, tehte khan ding zong neih hlei lo, kan fale hmuhnak zong kanmah bon peng, kan thlacam ṭhawn deuh zong an hmu hlei lo, Pathian bia duh cang ti zong in kan hmu hlei lo. Hi vialte hi kei cu Noah a long a leng ummi bantuk ah khin ka ruah ko. Cucu a lut lomi vialte tikhan tiin a thah hna an nun khua tawi. Pathian nawl ngai lomi paoh cu nun khua tawi si ko. Nu le pa nawl ngai lo zong nun khua tawi ti kha Baibal ah kan hmuh lengmang ko. Cun zudin zong nawl ngeih lo sile zuding mi cun thi tuan ko lai, an zaw ko lai, di zu ai na mih ko lai. Cucun si zu kuak khai ni sahdah kun pawng raza hmawm mi vialte an thi tuan ko lai. Misual bu a lut i meithal he namte he vak mi cu an i that tuan ko lai. Zeicaah Noah lawng a leng ah pen um cu. Bawipa bawmh an herh lo. Bawipa kha dang te an chiah. Mah cawl in he an cawl ti kha khanih khan a van langhter. Noah hi a sermi hi long tiah Lai holh na leh le Mirang holh ah ark tiah a leh A-R-K. Ark timi hi Baibal ah pathum ka hmuh. Noah lawng hi ark a ti. Moses a chuahka te a nu nih phaite bawm a sermi kha phai in sermi ark a ti ve hoi. Cucun Moses thetse ramcar in Kanaan ram an luh cuahmah lio ah Pathian biakamnak kuang a ti le kha kha ak ak pathum. Hi ak pathum hi Moses ak chungah um le zeitin thla um a thi ding a thi lo. A nun khua tawi ding a nun khua tawi lo. Pathian mi hman ah ai cang. Hruaitu ṭha ai cang. Kha cu ve bantukin hika Noah ark chung i a lutmi hna kong hi kan van zoh lai i kha an lut i buan chukcho cuti i a tlun cuahmah lio ah a lenglei mi vialte an lau cang. An lau tikah a lut ciami khan hngar tuk hna. Innka Pathian na khar cang. Noah innka kan onh ve an ti zongah a on zia ka thiam lo ee. Noah a control lo kha innka kha. Vancung pennak innka vengtu Bawipa lawnglawng si, Thiang Thlarau bawmhnak lawng an luh khawhmi si. Nawlngeih a si, toidor a si. Kan thinlung ah hi ka fapa zong nih Bible a duh lomi ka van duh a ti i zu zeitluk ka tei cu ka thei lo. Zu na tei zongah tei rih ding tampi na nei. Kha vialte kha lawng chung i kan luh hnu ah a Bawipa bawmhnak in a kan teipi lengmang lai i rawl ulh thlacam kan timi zong hi zeidah a si? Khi khuaruahhar ka tuah khawh la ti si lo. Bawipa nawl ngeih khawhnak tu si. Bawipa nih fiannak kan pe seh. A ṭha tuk, a ṭha tuk. E hika zawn ah hin si vei khat rawl ulmi kong ka chim cang dek maw? Ka kip ah ka chim cah khan ka nolh le nolh lo ka thei lo. Vei ah America ralkap pa nih Korea ram a um lio Korea nungak a ṭhit. America an ra i an um ko i kum zeim an um hnu ah a tlangval pa America ralkap pa nih America nuai duh. Cu tikah Korea nu piangthar nu a khuaruah har i hi rawl ulh thlacamnak in caan a la thlacam tu zong kha thlai camter hna. Zeidah an ti? Rawl ul law Bawipa a sullam hal tuah an ti le a sullam a hal a hal le thlacam nun a timi cu na vapa ngaihthiam ka hal la ti le ziah ka hal la ka palh ṭung lo. Anih nu ai duh, kei pa kai duh lo. Zu ka ding lo, kuak ka zu lo, ngaihthiam hal ding ka nei lo a ti le si le rawl ul phot ko an ti le rawl a van ul i ni sarih ulh hnu ai hmuhmi cu a vapa a pasal simi kha lungawi diriam in a rak tuah lo. Hmurka in, tuahsernak in, nu le va sinak kong in a ṭuanvo a tei lo. Khakha ai hmu ciammam le e ka rak palh tuk hi teh a ti le phone a kawh le ngaihthiam a hal. An pai lawm tuk le he rawl ka ul ve le na sinah ti rawl a ul ve i a darling a phiat khawh le tu cun nuam tuk in kan um ee. A zu e kuak e sa ti lawng kha zoh hlah u. Nu le va karlak i nan tei lomi te zong khi aw rawl ulh thlacamnak khi dawi hau aw. Noah lung chung va luh ṭualmal khi dawh hau cu. Kan tei kan ti kan tei lo. Kan vapa lungawi lomi zei ruangah? Nupi ruangah. Nupi a ingpuanmi zei ruangah? A vapa ruangah. Kha kan bau cu. Noah long leng ah kan um cu. Ihkhun ihnak khan zong nuam lo. Phone chawnh zong nuam lo. Zia hi buanchukcho ah pei kan i sual cuahmah ko hi ti lei kap khin ka van chim duh. Kha si ahcun hitihin kan ti tuah lai. Ti a lian chin lengmang i a lengmi an buai. Noah le lawng ummi cu ti in a cawi hna. Tilian kan timi tukforhnak ah kan van thleng tuah la maw? Buaibainak tukforhnak a ra le Pathian nawl a ngai lomi le thlacam lomi le Bible rel huaha lomi a min men Khrihfa an bei a dong. Nuva ṭhen zong an ngah. Mi bia va chalh zong an ngah. An buai an tei kho lo. Tilian an tei lo. Noah lawng chung ummi cu ti lenh deuh paoh ah cawi hna le hnangam tein Bawipa uk khawhnak chungah an um ee. A lenglei tu khan zaang an fak hna. Luh an rak sawm lengmang hna nain an lut duh lo. An luh duh lo man ah an tuar. Mizoram i phungchim thiam pha chimmi Bible ah cun um lo nain ka lung ah chuak. Noah nih lawng a sak ah khan mihrut an rel le e hi tluk tlang ah cun zei ti nih cun thla phum la len ti le an zun hna an va zun hnawh an ek hna an va ek hnawh ti. Cu hnu ah cun tikhan Noah nih sak ceumau ko sak ceumau ko le ai lim. A dongh lai ah khin vei ah midam lo pakhat Noah sinah a ra a hei ti le maw a lenglei bia an chimmi Noah nih hi a lawng chung an ek ekmi kha khi ka si khi i thuh la na dam la ti le ek khai thuh la dam hei ti cu mizaw chimh ciammam hna le inn chung ek vialte kha an hong thenh viar ti an dam lonak ah an i thuh le mu. Ka hei chim duhmi cu hi Pathian nih ṭuanvo a lak cang ah hin cun a lenglei nih hnahnawh lurit buaibai um zongah khin hnangam tein um khawh a si ko. Cu ka hnangam te um khawhnak Pathian pennak cu kan nun lio ah kan herh bak. Nu le va innchungkhar hiti zoh ah kan i lo cio ko. Asinain kha chung a lutmi chungkhar cu an i dang. An mithmai zong ai pat. He an rawlka thaw, an ihmu thaw, an zan mang tiang na ṭha. A buai cercur mi paoh cu mang zong a ṭha kho lo. Zeithla ka ton ṭhan la tiah thinphan dai loin um lengmang a si ti kha ka van chim duh. Kha a si ah teh Noah nih hi ti a zor cang hnga maw aw a ti lio ah langak a thlah a ti. Langak a thlah le a hong kir ti lo ee. Langak bantuk chungkhar missionary Pathian rianṭuantu hna kan um sual la maw ti lei kap khan ka van chim la. Langak Noah nih a thlahmi cu vei ah lawng chungah Noah nih a luhpimi a si. A nung him tein rawl zong an pek. Cu hnu ah kha ti a zor maw zor lo va zoh ti thlah tikah khi saruak a thimi, minung ruak a thimi, sa thawthaw ai hmuh le sa cu a va ei le ruak cungah cun ti nih hin a tlonpi veipi le kir thei ti lo. Bawipa a thluachuah lawngte dawimi hi hi ka Noah i a thlahmi langak bantuk kan si. Ṭhahnem lo, santlai lo, zeitik hong kir la ti hngah len zong i hngah khawh lomi nan fanu nan fapa nih nan hmurka ṭha an duh tuk, pate ka dawt, nute ka dawt ti an duh tuk, an thei kho lo, an in hngah hna. Na nu na pa nan daw maw? No, a ka daw lo. Zia an dawt ko ṭung. Nangmah ruangah rian ka ṭuan, nangmah ruangah kan cawm ka tha ba tuk hi ka chimh ngai ti lawng te ka theih le pate kan dawt tuk timi kan thei bal lo ee. Nute ka dawt hong kan pom la timi kan thei lo le dawtnak kan ṭam hal tuk ee. Langak bantuk nu, langak bantuk pa, langak bantuk innchungkhar um khawh a si. Cu lawng a si lo Ezekiel 34 le bang ah cun tucawngtu lei kap in ti le te pastor evangelist Khrihfa upa van kan huap ko seh. Hi tu a hnuk nan din, a hmul nan meh le nan i ei, a sa le nan ei hoi. Tu a tlawttlaumi le nan kawl in nan damter hna lo. Ai hliammi nan thlop lo. A kan ti cu cu ka van ruah bak cun dah aw kan Khrihfabu ah zu ruangah ṭemṭawn mi an um ṭung la, thlop an hauh ṭung, len an hauh ṭung ka ti le tu hi ka hawi le tu ka fapa zong van van a luat cang ca a luat cang mi ka chim ngam deuh la mu. Message hi tu le tu kan i kua, Pathian bia tete kan i chim kan i ruah hna le Tu hi tu zong outreach ministry nan kan ṭuan piakmi sullam a nei tuk. Ka van peh lai. Thlakhat ah 20 ma 25 mission fund kha fang 20 ke cu kum khat caan ka pek cang nain pek ko rih lai. Thlakhat i fang 20 te atu ah July thla kan lonh cang. Thla sarih kan phan. Zeidak nan lawh cio? Tu bantuk outreach ministry ca le a ka pe ca le hi kawl hawl ding tampi kan nei rih. Cucaah cun daithlang hlah usih ti ka duh. Kha ṭhuro a thlah. Ṭhuro a thlahmi cu a va kal le futnak a hmuh lo caah a rak kir. Noah le chungkhar an lungpiang ti a zor thlu rih lo. An ti le dai tein inn chung an um ko. Inn chung ah zeithlan tuah hnga? Kei cun a sik la ka zum lo. Pathian thangṭhatnak atu chan holh cun thla hnan cam la, Pathian thangṭhatnak hla hnan sa la, Bawipa kan fialmi te kan tuah hna le hi Bawipa nih a kan cawisan ko hi zeihmanh ṭih hlah u phang hlah u ti khi dah ko lo cu chim ding um lo. A rauh hnu ah a thlah ṭhan i olive hnah te a van kirpi ee. Olive hnah te cu ee thingkung an lang cang ti kha Noah le a fale in an theih. Thawngṭha si cu kha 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 zeicen thla kan um rih la timi vialte kha cu hnu rauh ah thlah ṭhan i a kir ve ti lo. Tlonnak vulei lang cang i Noah nih ee kan missionary a kir ti lo vulei ah ṭum khawh si cang an ti i an chungkhar dihlak in a leng an chuak kho ee. Kha zoh law Noah chung Noah lawng chung an chuah hnu kong te hi van chim ta ka duh ko rih. Zeidah si? Anmah pathum nih cun vulei cung mi vialte an kan thlah a ti. Cu lio ah Noah cu mirum a si misur dum a tuah i misur zu a ding i a ri. Noah lawng a leng a chuah hnu a ri hi maw? Pathian nawl a ngaih lio ah a ri timi ai ṭial lo. A leng a chuah hnu ah a tlu a ril kho rih hi aw. Cucaah hi kan fale ka tei cang timi hi tei peng nun ah Bawipa Thiang Thlarau sawm peng kan hau. Bible i ken i Thiang Thlarau he rawl ulhnak i tei cuahmah ko lo ahcun rawl ul ahcun na taksa rawl ṭam lai na taksa a zor na thlarau a ṭhawng. Khati khan a kal cu. Thlarau rawl na ul i Bible na rel lo thla na cam lo ahcun na thlarau a der na taksa sual lei a ṭhawng. Kha lengmang ka si ko. Zeicah thlarau ul cu cuti ko e ṭhat kan tiah cun Jesuh na chim. Tei khawh lomi a har tuk nai har tukmi cu rawl ul thlacamnak na tei khawh ee. Cucaah Jesuh bia si caah si. An vang chuak i zuri le aw kha a mitsur dum te hma kha Bawipa pekmi thluachuah a thluachuah lawng ah a van i nuam le Bawipa a van kal tak deuh le a pennak leng ah a chuak kan ti la maw? Pathian uk khawhmi khan Pathian uk khawh lem lomi duh lomi a din tikah a ri tuk le tak lawng pin i te. A hniang cem pa hi Ham nih a hmuh tikah a nih chuak i Ham hi a fapa min ah Kanaan ai ka pa ka hmuh le ka nih chuak tuk ti dawh si a u le pahnih a chimh hna Jafet le Sem a chimh hna. Cu tikah a u le pahnih nih cun an pa ningzahnak kha hmuh an duh lo i puan an i zawn i hnu le an kal i an pa taklawng an khuh hnu ah khati khan an fim tawl e. Mi ningzahnak i mi mual va phoh, mi kong va ceih i mi thang va chiat, nu le va hna an i ṭhennak ding bia hna kan tuah sualmi hna, Khrihfabu zong hi hi meeting kan kai te hna zongah teh e kha Khrihfa upa meeting i holh tuk i Noah lawng chung luh ṭung lo khi cu ṭih a nung bak la, a buaitertu bak kan si ko la. Cucaah hi holh lo te deuh hmanh khin va um law thlarau mi pawl nih kan Khrihfabu cu ti kan hruai kan kal ah ṭhalan timi tu ah khin amen Noah lawng nan sermi ah ka hong lut ve la ti tu khi i tel kho dih si lo ti cu ka duh ngai. Kha cu lio ah hi an naupa thlarau lei ah nun daithlan mah pa hmanh nih sawh ngam maw? Kha hika zawn te hi Pathian bia kan hmuhmi cu Proverb chungah kan hmuh. Kha a ngan 30 a hme 17 a nu le pa nih sawhmi fale hna cu hi ramtang i langak nih an mit a khoih lai i langta nih a ei te la ti cu zei chiat an tong la tinak. Nu le pa thinhanter hlah u ka fale, tu cu ka fale nan tlawm deuh la mu, ngakchia sinah chim lengmang ding. Hi a hniang cem pa Ham nih nawl a ngaih lo ruangah a zurit a vang fim tikah a thinhung i kha Ham i a fapa kha Kanaan kha Kanaan cungah chiat tlung ko seh. Fale nih nu le pa thin nan hanter i nu le pa nih biachian chim ahcun na cungah chiat bak ai cang. Chiat tlung ko seh a ti le a unau hna sal a si lai. Bible dang ah cun a unau hna i an sal i sal chin va si seh a ti le aw. Sem Pathian Bawipa cu thangṭhat si ko seh. Kanaan cu Sem i a sal sal chin va si seh. Oh, a bia fak tuk ai. Bible thiam sang hnan kan chimh ning ah hi Jafet fale pawl hi atu a rangmi pawl han sin ti. Hi Europe lei America lei mu thluachuah tampi an kan cokan. Milai Sem fale hi Asian an si tiah an kan ti le te. Cun a hniang cem Ham le Kanaan fale hi Egypt hrawng hi Africa lei minak deuh thlahtu han si ti an hei ti. Hi Africa ram hna hi mangṭam rak tlun te hna hei fah tawn ning mu. Cun atu tu ahcun thlarau le an i ṭhang ve revival a tlung lengmang hi ai let talam Mirang ram tu an kan dawng cuahmah ve le hi Noah chan lio ka chim duh ahcun pale nih chiatserhmi fa thluachuah an co bal lo. Pale nih chiatserhmi fa caan thiam kho bal lo. An vaivuan. Cucaah fale zong i ralring u. Ham bantuk si hlah u. Na nu nih sawh hlah, na pa nih sawh hlah. Nu le pa zong na thinhan ahcun va holh hlah. Na bia kha ṭihnung tuk. Na fa cungah tlung bak ko la. Cucaah cun i ralrin hauh tuknak zawn te kha kan van chim ṭhan ai. Hi Noah a hmurka hi vei ah Moses kha Kanaan Egypt ram in ka mi va hruai hna ti lio ah Bawipa kei cu holh ka thiam lo hmur cung ka ang ka si le midang fial hna ti lio ah Bawipa hi a aw hrang la dah ka ti. Zeitindah ti? Moses, na hmun na kaan na lei dadang na holh khawhmi ho nih dah a ser? Keimah sermi si lo maw? Ka duh ning in na holh la lo maw? Satan duh ning man na holh la? Na awm a hrang la na zai la maw? Satan nih na hmur na ka ser lo khah ti khi dawh si aw. Cucaah kan holh khawhmi hi Bawipa duh ning te holh ding hi Bawipa nih a kan duh tukmi si. Kha si zeipaoh si ah hi nu le pa hna hi ka ka fale ka tu le hna tuzan ah kan sawm duhmi hna cu himnak Noah lawng Pathian uk khawhmi ah lut hna usih. Zeitindah Pathian a kan uk khawh le nawl kan ngaih la? A nawl kan ngaih ding cu Baibal ah ai ṭial. Na va cung na tuah ding Baibal tal hi na rel bal maw? Rel huaha lo cun aw zeitik hin hme na va va tuam muai ding na theih fam la? Na fale cung na rian teh na rel maw? Rel huaha hlah. Hi company rian lawng kan ṭuan, kan tha ba, ih tuan kan duh. Herh huaha lomi kan zoh, kan phone le Facebook ṭukṭak ah kan caan a tam tuk. Cucaah hi a lenglei nuamhnak ummi vialte Noah lawng a leng ah tilian nih a fenh dih hna bantuk hin nan chungkhar hi hi chungkhar ah kan um ko bu ah thinlung i khat loin kan i ṭhek dih sual la ti hi ka phan ngaimi si. Cucaah cun hi tuzan i thawngṭha kan ngeihmi cu ti a lenh zongah zei poi lo nun, cun tukforhnak a um zongah leh ve lo nun, hriamnam Pathian sin i kan neihmi thlarau hriamnam Pathian bia kan relmi hi tangka bantukin kan i khon thlarau hriamnam kan i khon kan i khon le cu kan i khonmi zeitik ah dah kan hman la? A herh tikah, ngaihthiam ding um tikah ngaihthiamnak kan hman la. Awhra na hauh sual ah awhrang loin kan tei la kha. Na fale sik na duh in na van zai lio ah khin Bawipa ka sik hna la ka zai cang la hi ka fale chim an ngai lo van ti law Bawipa aw na theih khawh ahcun nangmah tu na sual deuh kha an ti lengmang ko la. Misi ngam ding na si lo. Mi thathu zei rua ram lo na si nai hmu lo maw ti la le rawl ul lo mi nih cun kan i hmu hoi ṭung lo le thil ṭha ngai a za ngai ah kan i ruah lengmang. Nan innchungkhar tilian ah kan i chiah cuahmah ko hi zeicen kan phum cang kan thei lo. O kan thih hlan ah hin Pathian nawlngeihnak ah lut i si law a herh ahcun rawl ulhnak zong ah hin hi kal cio i hi zu ding lawng kal ding ah chia hlah maw. Midang dang cu kan GS pa Dr. Ceu Lian Thang a nupi zong Pathian rian ṭuan ding kan si ti le rawl ulh bak ah kal ko. Cun kanmah zong a ka pe kan bil ding zongah tu bantuk rawl ulhnak phunphai zong khi kan ser ve lengmang te lai i hi hrihrim hi kan tei khawh lomi teinak ah Bawipa nih thluachuahnak ah hman te ko lai. Noah long hi long si lo, kuang bantuk a si i steering nei lo, kal duhnak zong nei lo, Bawipa nih a ven le Bawipa nih a duhnak ah a kaltermi si. A steering mongh zong minung mongh zong a duh lo. Bawipa Thiang Thlarau nih a kan mongh khawh ding hi a biapi tuk timi te ka chim. Khi ka lei tehte khan mi pakhat te si ka van i hrawm la le cun ka donghter lai. Khi kan khualtlawnnak hi nuva hna an nu hi tu ka chim phun cun Pathian duhnak ah a nung cangmi an pa hi zu tama a zu din ning amah nu bak kha vuak le a cung lei zong a tlong viar. A nupi hi hi a oven hran ahcun a kut nih a ka phak colh lengmang ti le a sam a hnuhmi a hnakhaw a bekmi vialte cu cu vei khat sinaw tlak lio le bang cu kan ka ban bak na ka rawt le nangmah nu hi va kal ti le a ka ṭhawl le leng ah ka chulh in ka khar ti cu. Cu tikah thla ka cam le Bawipa nih va lut a ka ti le innka khar cah pok hlet len ka va lut a ti. Ṭhawl khawh lo nu mu Pathian pennak a pemhmi hna cu tikhan an nung. Thlacam piak peng le aw tunai vei zong ah tehte khang ciammam le an pa nih cun e ka nupi cung i ka ṭuanvo vialte ka tlolh dih ai. Kha vialte ka palhmi vialte kan nu ka dawt ka ngaithiam mu tiah ngaihthiamnak in an i kup le an nu nih cun kan ngaihthiam cia peng ko ee. Hi duh an nung tuk, duh an nung tuk. Kha vialte zong kha Bawipa in a tuah khawh ko caah nang zong tuahpiak na herhmi te kha hmuh khawh i zuam. Kan palhmi hi dawh kan hmuh khawh lo cu cheuhra cheukhat kan firmi hna kan i theihter lo cu aw. Cu ah rawl ulh hnu lawng ah dawh hi bang hna kan i theih cu kan thangṭhat zong kan i biatak ning zong he i biatak kan hau. Cucaah Noah lawng a sermi hna an daithlang lo. Hi an ser peng te kum za chung a luh kong zongah he Noah nih pei sawm hna le cuti te cun a fapa le nih an nupi le kha ka dawt kha rak lut ve kha tiah lut lo kho lo khin an sawm hna le an himnak a si. Pathian pennak le vancung pennak Jesuh uk khawhmi chungah hin luh khawh kan i zuam ve hna lai. Bawipa nih a bia kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.